An Macalla, an Macalla, an Macalla, an Macalla. Bhí fear saibhir ann. Tomás ab ainm dó. Thóg sé teach mór dó féin. Nuair a bhí an teach tógtha aige, thug sé cuireadh dá chairde teacht ar dinnéar chuige. Tháinig na cairde. Thug sé dinnéar dóibh. Nuair a bhí an dinnéar ite acu, thug sé amach sa ghairdín iad. Tá macalla iontach sa ghairdín seo, ar seisean. Éistigí leis. Hé! arsa Tomás. Hé! arsa an macalla. Hó! arsa Tomás. Hó! arsa an macalla. Hú! arsa Tomás. Hú! arsa an macalla. Tá macalla sa ghairdín agamsa, arsa duine de na cairde, agus cuirfidh mé geall leat gur fearr de mhacalla é ná an macalla seo agatsa. Cuirfidh mé £1,000 leat nach fearr, arsa Tomás. Tagaigí ar dinnéar chugam amárach, arsa an fear eile, agus cloisfidh sibh é. Lá arna mhárach labhair an fear le duine dá lucht oibre. Seas ag bun an ghairdín, ar seisean. Aon ní a déarfaidh mise, abair an ní céanna, amhail is gur macalla tú. Tá go maith. arsa an fear oibre. Tháinig na cairde. Thug an fear dinnéar dóibh. Nuair a bhí an dinnéar ite acu, labhair an fear. Tagaigí amach sa ghairdín, ar seisean, go gcloise sibh an macalla! Leis sin, tháinig an bháisteach. Bhí sé ag báisteach go ceann leathuaire. Nuair a stad an bháisteach, chuaigh an fear agus a chairde amach sa ghairdín. Éistigí anois, arsa an fear, go gcloise sibh an macalla! Hé! arsa an fear. Hé! arsa an macalla. Bhfuil tú ansin? arsa an fear. Táim! arsa an macalla. Agus táim fliuch go craiceann!